أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Хириял диналъул вацалги яцалги. Имам ХӀакимицаги, Ибну Мажагьицаги, цогидазги, ГӀусман асхӀабасдасан, Аллагь разилъаяв, бицараб аварагасул, ХӀакимица кьучӀаблъун йикӀараб, сахӀихӀаблъун йикӀараб, Ибну ХӀажар хӀасанабилан рехсараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «حرث ليلة في سبيل الله عز وجل أفضل من 1000 ليلة يقام ليلها ويصام نهارها». Аллагьасул нухда цӀунулаго. Бусурбаби, диналъул вацал, диналъул агьлу цӀунулаго. Цо сордо борчӀи хирияб бугила 1000 сордо-къоялдаса. 1000 сордо-къо кин тӀамулеб? Къаси какал ран, тагьажуд бан, сордо борчӀун, къад кӀал ккун. Гьединан чӀечӀого гӀибадат-тӀагӀаталда тӀамураб, борчӀараб 1000 сордо-къо, 1000 сутка. Гьелдасан цӀикӀкӀун кири щолила цо сордо борчӀарав чиясе. Гьел бусурбаби цӀунун. Гьединго Тирмизиясги цогидазги бицараб, Тирмизияс хӀадисун хӀасаниланги абураб, гьеб мехалъ Ибну ГӀаббасидасанги, жинасан Аллагь разилъаяв, цогидаздасанги, чанго риваятги бугеб хӀадис буго аб. Гьеб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Цо риваяталда буго: «عينان لا تمسهما النار». Цогидалда буго: «عينان لا تريان النار». Цогидалда буго: «عينان لا تصيبهما النار». Гьанже кӀиго бер бугила абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Жидеда жужахӀалъул цӀа хъватӀуларел, бихьуларел, щоларел жидетӀе. Гьанже кӀиго бер абун мурад буго кӀиго чи. Гьедин абулев гьаз, гьаб бералдаги хъвачӀого цогидалда хъван букӀунарила, мурад бугила чи хатӀвараб къаркъала. Кинаб кӀиго берха аб? ТӀоцебесеб бугила: «عين بكت من خشية الله». Аллагьасукьа хӀинкъун. Гьеб мехалъ «في جوف الليل» абун буго цо риваяталда. Сардилъ. Жиндирго гӀажизлъиги, гьеб мехалъ такъсирги бихьун, гӀодобегӀанлъиги бихьун, пашманлъун, ракӀ бухӀун, ракӀ бекун, Аллагьасукьа хӀинкъун, нечон, магӀу чвахун гӀодараб бер. Гьеб бугила цо бер. Гьелда жужахӀалъул цӀа хъваларила. КӀиабилеб бер бугила: «وعين باتت تحرث في سبيل الله». Жинца сордо борчӀараб бер. Аллагьасул нухда, имма хӀираса гьабулаго, имма гьалочӀухъанлъи гьабулаго, цогидал цӀунулаго. Гьеб бер бугила кӀиабилеб аб. Гьанже гьаб хӀадисалъе, хӀадисазе шурухӀал рукӀинарищха, хӀадисазе баян кьурал тӀахьалги имамзабиги ругелъулха, алхӀамдулиллагь. Гьанже нилъехъ буго гьа, Мунавиясул Файзул Къадир буго, СуютӀиясул ЖамигӀу Сагъиралда тӀад хъвараб. Гьеб мехалъ Сунану Тирмизиял тӀад бугеб ТухӀфатул АхӀвази буго. Гьединго Ибну ХӀажар ГӀаскъаланиясул ФатхӀул Бари буго, СахӀихӀул Бухариял тӀад бугеб. Гьеб мехалъ доб МиркъатулМафатихӀги буго, Мулла ГӀали Къариясул, гьеб мехалъ доб Тибризиясул МишкатулМасабихӀал тӀад гьабураб. Гьанже гьел шурухӀазе тӀахьазе балагьидал, гьаз гьал хӀадисазе гьадин магӀна абулеб. Гьанже гьаниб бугеб суал буго, Аллагьасул нухда абураб мехалъ, Аллагьасда мурад щиб? Гьаниб гьаз тӀоцебе рехсолеб буго гьа, гъоб заманалда букӀарабха, аварагас гьаб калам абулеб заманалда букӀараб, гъоб мехалъ актуальныйги букӀараб, бусурбабазул жейш, аскар, рагъизе рахъараб гъазаваталде араб бакӀалда, гьеб мехалъ къаси гъолги кьижизе рахӀат гьабизе тун, гъол цӀунун, борчӀараб бер, борчӀухъанлъи гьаби. Гьеб бугила цо мурадха. КӀиабизе бугила гьединго бусурбабазул, мисалалъе, улкаялъул гӀорхъи, гӀорхъи цӀунулагоха, къаси тӀаде кӀанцӀизе, нападение гьабизе рес бугелъулха, къаси гъоба сордо борчӀун кӀанцӀулев чи вугони лъазабизе, цӀа бакизе. Гьеб мехалъ ахӀи базе гъолъие вугев чи. Гьел чагӀазе бугила гьаб кири. ТӀаде гьаз рехсолеб буго цогидабги, цогидабги букӀин, гьелда релълъараб цогидабги букӀине рес бугила. Далъе Манавияс Файдул Къадиралда «фи сабилиллагь» абураб гӀибаратал хадур рехсолеб буго, ай фи сагъри, авил жайши, ав нахӀвигьима. БукӀала гӀорхъи цӀунулаго, яги аскар цӀунулаго, яги гьелда релълъараб цӀунулаго. ТӀамураб бер, борчӀараб бер. Гьанже гьединабго гӀадаб калам буго дов Мулла ГӀали Къариясул Миркъатул МафатихӀалда, гьелдасан гьединабго калам бугоха аб ТухӀфатул АхӀвазиялдаги. Гьазги абулевха, азгьарабха, ай мухӀканаб жо бугилаха гьеб гъазаваталда, гьединаб бакӀалда рибатӀ, гӀорхъи цӀунун, гьеб бакӀалда сордо борчӀи. Гьаб хӀадисалда гъоркье бачӀин, гьеб гьединго алъул шумул бугила батӀаго цогидаб гъужалде, цогидаб случаялдеги. Мисал босанила хӀежалда. ХӀежалде унел руго, мисал босани, мусибат, гурищ, бусурбабаз къокъа унеб буго хӀежалде. Гьеб мехалъ дов хӀинкъи бугеб ракьалдасан унаго, дорасан ине ккун, дора къаси чӀараб бакӀалда гъол цогидал цӀунизе, гъодинан рорчӀухъанлъи гьабун чӀолев вуго цо чагӀи. Бусурбаби цӀунизелъун. Гьеб мехалъ гьезиеги бугила гьадинабго кири. Гьанже гьаб кири, гьаб 1000 сордо абураб, гьаб гьалтӀасаги хирияб. Гьанже гьаб ккола гьаб Лайлатул Къадридасаги хирияб жо ккола гьаб. Гьединаб буго цо хӀадисалдаги. Мисал босани, доба Къасталанияс Иршадус Сариялда буго рехсолеб, ХӀакимицайила Бухариясул шартӀалда бицанила, ай кьучӀаб хӀадис ккола гьаб. Гьеб мехалъ Ибну ГӀумаридасан гьеб хӀадисалда жаниб буго: «Ала унаббиукум билайлатин афдала мин Лайлатил Къадр». Гъоб сарихӀго буго гъоба. Лайлатул Къадриялдасагицин хирияб сордо, гьелдасаги цӀикӀкӀун гӀибадат-тӀагӀат, Лайлатул Къадри чӀаго гьабурав, гьеб борчӀарав чиясе щолелдасаги цӀикӀкӀун кири щолеб сордо бицинищил абулев аварагас. Гьанже гъоба рехсолеб буго гъоб сордо. ХӀарисунила хӀараса фи арди хавфин лагӀаллагьу алла яржигӀа ила агьлигьи. Гьеб гъазаваталда худал хӀинкъи бугеб, хӀалуцараб, бокьараб гьадинаб хӀалалда бусурбабиги цӀунун вугев чи вугила ав, гьеб мехалда чӀвазе рес бугев, тӀадвуссинчӀого, агьлуялъухъ тӀадвуссинчӀого вукӀине рес бугев. Гьев чиясул гьеб сордо гьедин гьабиялъ жаниб гьесие щолила гьел Лайлатул Къадри борчӀарасаги цӀикӀкӀун кири. КьучӀаб хӀадис. Гьанже гьединго гьалдасан мурад гьаб буго, гьаб заманалда актуальный букӀараб жо. Гьанже жакъасеб къоялъ щиб гьаниб, мисал, нилъер гьаб хӀадис хӀалтӀизабизе, гьалъул кири щвезе нилъер кин рес бугеб? БичӀчӀана гьа, лъабго имамги вукӀана Дагъистаналда, кидаса Аллагь разилъаял, Аллагьас даража-макъам тӀадегӀан гьабеял, ГъазимухӀаммадги, ХӀамзатги, Шамилги. Лъабасаго цадахъ гъазизабиги рукӀана. Дол заманалда дол гъазизабазе гьеб мехалъ гьаб кири чӀван къотӀун щвела. Гьадин жеги абулев гьаз гьаб киригиха, гьаб кири бугилаха, гьаб тӀоцебесеб кири бараб бугилаха рекӀел нияталда. КӀиабизе кири бараб бугила дагьлъи гӀемерлъиялда. Балъа цого ният букӀунарелъул, мисалалъе, гъобла рекъонги чи гӀадамазе щолеб кири хисардулела. КӀиабизе цояс дагь гьабуна, цояс цӀикӀкӀун гьабуна. Гьеб мехалъ гъозиеги кири батӀа-батӀаяб букӀунила. Лъабабизе, гъоб гӀибадат гьабулеб заман. Гъолъул гӀуж. Гьеб мехалъ хӀинкъараб, хӀинкъи гьечӀеб, хӀалдуцараб, хӀалдуцин гьечӀеб, гъоде балагьунги букӀунила. أجرك على قدر نصبك، على قدر تعبك абун бугелъулха, дуда бихьараб захӀмат, къварилъи, гьелда рекъон бугила дуе щолеб кири абунха. Гьанже жакъасеб къоялъ кин гьаб бачӀунеб абунаниха, Бухарияс, жиндаса Аллагь разилъаяв, жиндирго СахӀихӀалда гьаб бабалда жаниб, باب الحراسة في الغزو في سبيل الله. Гьанир рехсолеб буго гьадинаб хӀадис. Гьеб Аллагьасул нухдаха гъазаваталда, мисал, доб борчӀиялъул бицун буго гьадинаб хӀадис. ГӀаишатидасан бицун буго, радияллагьу гӀангьа, абулеб: كان النبي صلى الله عليه وسلم ساحرا. فلما قدم المدينة قال: ليت رجلا من أصحابي صالحا يحرسني الليلة. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цо сапаралда, цо гъазаваталда, тӀоцебе Мадиналде гьижра вачӀунеб заман гуро асулавха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьаб хадуб кколев. ВачӀунагоха, гъоб нухда гьадинаб хӀалдуцарабха, хӀинкъи бугеб заманги букӀунха, гъос сордо борчӀизе ккун буго. Гьанже Мадиналде вачӀараб мехалъ, цересасалдаги рочӀун ругелъулха, гьадинаб макьу щун букӀунарищха? Гьанже аварагас цо абун бугоха, цо къаси жо цӀунизе чи вугеванищилаха цо, цо лъикӀав чиха цо жо кьижизе вукӀине. Гьеб мехалъ абула ГӀаишатица, гьадин асхӀабзабазда хитӀаб гьабун абун бугоха гъос. Гьеб мехалъ жинда рагӀана къватӀисан гъоб цо яргъилха, гъоб ярагъ тӀад барав чиясулха, гъоб тӀад бараб къолденги, хъалхъанги цебе ккураб, гъоб бараб хвалченги букӀунарищ, гъолъул цо чвахъи рагӀанила. Гьеб мехалъ къо ватанила СагӀд ибн Аби Ваккъас. Гьеб мехалъ гъов вачӀанила авараг цӀунизе. Гьеб мехалъ аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, кьижанила. Гьаб хӀадисалъе шархӀ гьабулаго, тафсир кьолаго, Ибну ХӀажар ГӀаскъаланияс жинго ФатхӀул Бариялда буго рехсолеб, гьаб хӀадисалъ тӀоритӀел гьабулеб, гьалдаса босулеб, бахъулеб, истинбатӀ гьабулеб хӀукму-магӀна бугила, бусурбабазда тӀадаб букӀин жидерго динияв цевехъан цӀунизе. Гьесие поддержка гьабизе. Гьеб мехалъ гьеб бихьизабизе, лъазабизе, рагӀизабизе. Гьанже жакъасеб къоялъ, гьале, ва Манавияс абунаха, أي في الثغر أو الجيش أو نحوهما. Гьанже жакъасеб къоялъ гьаб Аллагьасул нухда, Аллагьасул дин, диналъул агьлу, диниял церехъаби, гьел цӀуни, гьел цӀунулаго гьезие поддержка, кумек, квербакъи гьабулаго, сордо борчӀи. Гьеб букӀинаха как раз гьеб дежурствоялде, ополчениялде, гьеб бакӀалде ун гьел гӀолохъабаз гьабулеб бугеб жо. БатӀаго гьанже нилъеца абилароха, гьеб азарабго сордо, азаргоялдасаги хирияб, гьеб кири щвела абунха. БатӀаго гьеб щочӀониги гьелъул цо бутӀагӀаги щвелагури. Азарго щуге нусгоялъул щва, гьеб анцӀгоялъул щва, анцӀго сордо-къо, гьеб гӀибадат-тӀагӀаталда, къаси сордо борчӀун, какал ран, къад кӀал ккун гьабулев чиясе гьелдаса цӀикӀкӀун гьединаб кири щванани, гьеб гьитӀинаб жо ищ гьеб? Цо кӀиабизе гьанже гьаб гъазават абулеб жо, исламалде, бусурбабазде битӀараб хӀакъаб нухалде бугеб агьлуялде данде гьабулеб къеркьей. Гьеб нифакъалъул агьлу букӀа, бидгӀаялъул агьлу букӀа, цогидаб кафурзаби рукӀа. Гьеб батӀаго яргъидалъун букӀине кколаро. Жакъасеб къоялъ яргъидасаги кодакаб хӀасилги кьолеб, асарги гьабулеб, нилъеда бихьулеб къеркьей буго, гьеб мехалъ الغزو الفكري абула гьеб информационный. гьаб идеологический, идейный война идей. Хвалчен бахъичӀого, туманкӀ кьвагьичӀого, гъол чагӀи, гъол нилъеде данде кколарел чагӀи, гъол чагӀи нилъер пикруялде рачине. Нилъерго пикруял гьетӀизаризе, гъоза жаниги нилъего къваригӀараб жо лъезе, нилъее гъодинасан кверде росизе гъол. Гьеб буго жо асуал ине бугеб къеркьей, борьба. Гьеб буго жо асуал нилъеде дандеха, нилъер диниял церехъабазеги, гьеб мехалъ, нилъер имам-муфти гьесдехун гьабулеб. Ну, асадар гъозде букӀине ккеларищха гъоб? Удар гъозде букӀине ккеларищха? Гъозлъидаха нилъер битӀараб мухъги ккун бугеб. Гъозда сверунлъидаха нилъ данделъун магьалал ругел. Гьанже гъол цӀуни гъозие чияс, ну, чияс, щивав чияс жинда бажарараб къайдалъ букӀине ккела поддержка. Лъалес бицун, хӀакъаб жо баян гьабун, гьадин вукӀине ккола, магьала, гьадин бихьизабун буго абун. Гьанже цогидал гъосухъ гӀенеккун, магьала, абураб гьабун гъодин букӀине ккела. Гьединго гьаб бабалда жаниб. باب الحراسة في الغزو في سبيل الله. Гьаб Аллагьасул нухда гъазаваталда, ма гьаб бусурбаби цӀунун, цӀунулаго, гьелда тӀад хӀалтӀияб сордо борчӀи. Гьениб жаниб Бухарияс буго гьадинабги хӀадис бицунеб. Бухарияс абулев тӀуба, Абу Гьурайратидаса бицараб хӀадис буго, тӀуба абулев, тӀуба абулев кколаха, алжан бугила. Алжаналда жаниб бугеб, нигӀматал кьолеб гъветӀ. ГъветӀ щвезе ккани алжан букӀине ккеларищха? ПалхӀасилал алжан бугилаха. Лъияла алжан бугеб? Гьале гьадинав лагъасе бугила. Кинав лагъ? Жинца, гьебмагьала, жиндир бугеб, жив тӀад рекӀунеб жо. Жиндир машина батаниги, чу батаниги, щиб батаниги. Гьанже къове вахъине ккараб мехалъха, субханаллагь, поддержкалъе вахъине ккараб мехалъ, жинца гъобги бачун, гьебмагьала жив къватӀив вахъунев. Жиндир цо, кин абилаха, أشعث رأسه. Цо мегеж, цо мегежги рекӀазабичӀевха, мегеж бетӀер цо рас-мучги рекӀазабичӀев. Цо гӀадатиявха. Гьебмагьалалъ цо хӀатӀидав цо, хьитадав цо хӀурцин бугев цо гьадинав хашав гӀадав чиха. إن كان في الحراسة كان في الحراسة، وإن كان في السقة كان في السقة. Передовоялда лъунани гъва вукӀунев, гьебмагьалалъ гъоба тылалда лъунани гъва вукӀунев. Малъараб жо гьабулев, патӀалъ гьечӀо, тӀадкъараб жо гьабулев. إن استؤذن لم يؤذن، إن استأذن لم يؤذن. Жинца цо бакӀалдеха, цо бакӀалде вачӀине изну тӀалаб гьабунаниха, жив гъове виччаларев. Ну, гъодинан цо къадру-къимат гьечӀевха, цо кӀудияв, цо рикӀкӀунарев, цо кутакалда цо гъожо гьабуларев. وإن شفع لم يشفع. Имма жинца цо кумек тӀалаб гьабунаниха, мисалалъе, цо цогиясул цо къваригӀел тӀубазе цо ананиха, жиндир гъобги тӀубаларев. Гьелединав цо малъараб жоги гьабун, хӀухь къотӀун, цо кӀудияб жиндир рагӀиги гьечӀев, рагӀиги кьоларев цо. Амма жинда абураб жо гьабулев. Гьединав муъминчи, мусулманчи, гьесие бугила алжан. Гьанже гьабги, гьаб хӀадисги гьагъаб бакӀалда рехсиялъ, лъида бичӀчӀизабулев гьаб цебе гъоб хӀадис, хадуб гьаб хӀадисацин лъида бичӀчӀизабулеб буго. Гьеб мехалъ нилъ рукӀине ккей, нилъер цере ругел церехъабаз, гьеб мехалъ малъараги гьабун, гъоз тӀадкъараб жоги тӀубан. Гьеб мехалъ букӀунеб нилъее алжан. Гьанже Аллагьас нилъее тавфикъ кьегиха. Гьанже определиться гьарун, нилъер гьеб шаргӀияб къагӀидаялъ нилъеда тӀад тарав, нилъер диниял цевехъанги, гьеб гьесда цадахъ ругелги, гьес абураб гьабулел, гьес тӀадкъараб тӀубазе гьесда сверухъ ругезги, малъарабги гьабун, гьезда цадахъ, гьезда сверухъ, гьезие кумек-квербакъиги гьабун чӀезе.